Resign nirbainai. Ang Maharashtra strai sarai no saka. Hage MLA Ranjit Debroma bobo saka resign ni nei je Tipra sarongni je tabung manyang tomoni Bubagra bo je samani amti hai bobo saka je central achugui tongne je Tripura wa achugui tongne government ro Tripura sarongno kogremani Tipra sani je manthai soktai hage Tipra se accord khlai agreement khlaimani amono tabusung langa implement khlai je yangi tongmani riya ngi tongkha hai irai ni domkiri khakaino Bubagra bodollo tai Tipra sarong ayang central hai Tripura ni je government achugi tongnero rinai hai irai ni sawai bani wei tlangi thango haike nungtam khaini no bongni yagose manai manya hage andikeno chini Tipra sarongni leader obo Tipra sarongni je hamgrani bage wanchugi bani jage thango especially Bubagra hage kokbai sanani klaisa sa hachi amono samung thebawi khlainani bahut muskil amono no khlainani bage Bubagra tai bini leader tongnero baksa bukso khakti monogai na singi tongmani je central samani Tipra sarongni manthai renani nei agreement khlaimani hage amo tabuk bo rejai amoni bage borok baka hailalang hai ingjagi tongbai kha amoni bage nyo kabangma Tipra salukrok bo khami thikjak je Bubagra yang central ba je accord khlaimani agreement khlaimani amato joto koktuma gnanganya awai mungrejaka haktorni je national media tongnero haibana tabuk siglangka angkha a kokno tuyei chair jagyakho koksimi sanani bagi nini hinjak tongo amono tuyei kunphano samung khlaijagya haike amse kosto kai bormura ka sulai bom kabangma Tipra sarongni manthaino tui kok salanyan tui Bubagra sombo kabangma Tipra sarokbo haike amono tui bo je aro kisa hailang bebe kai central longni hin harajang mani amte khlainai tabule khlaisena hai irai hinai haike tabuk ba amo samung khlaijia ko taisa amte hai khlainani thangake amte ka hailang bebe ka hin na jagnai amo samung nya ngi thathangnai amte kai mamang Tipra sarongni tabuk siglangkang ka rok jagi tongo nung amono khlaina pana tam khaise khlaina hinu borok thothok giro ngake tam khaise khaina hinu na borok ni yagosi joto kisu borok re khaise nung manai haike jeng amte ki sani tongbo borok amte ki ni jengno thothok ge horunga kai jeng budi ki sani nyana amo hake Bubagra sigang live hai sama hai silai bale sanga ka simda norgr nani bagi amti chai toklai tonglai amti da khlairena nai tongni da amti hai system da khlaina nai tongboro kagos simi haktor gnangai awai mung phunugai agreement khai ka sing hi tawa andi ke risina nei hayong ni bisgang phunugai jeng Tipra sarona ST rong na hai ke risina nei ani ka phunugai yang background okai ukulo okai konfan je khalaime gere hakeo Tipra sarongni manthai soktai ro je odikar tongmani je chini ST ni facility tongmani je chini kota tongmani job nibo arobo kabangma thungjagi tongocheng hasi hake amono tei tam khlainai je chini leader tongnero bongno kha busawi tebo samung ka ma khlainai oro tongai manyang tonghake kutuli padi oni jagawo do phani bagi wanchukdi hayanga kai tai 10 bosoni pore butui bongno tabuk sin nor nugino tongna card of khajak tongmani kabangma je chini ST ni facility ST ni kota tongmani baksu buksu card of rok khlajak tongmani borok chesta khlai tongmani hake kabangma Tipra saro thinango ta mongno amoke bukunu saimia tabuk jeng Tipra sa yoch hake chini jora sa amting tongo chini busabati ni jorawo tai 10-15 bosoni bisingo ta mongno belai khena wana masing Resign nirbainai. Ang Maharashtra strai sarai no saka. Edisio jara tongnai joton resign marinai. Chini MP Kriti Singh Deborma bo marinai. Onimes Deborma ni netritero jona MLA rinai. Sei Telangana haiken ralama nokhlai. Haide. Tipra sarka Tipra sani bagai lorai khlai lenai. Sing joton tiar tongo. Criminal mode sombo tonglak zonal chairman bobo resign rinai. Nokhlai nai sing joton. Doshi bo tonglak sub zonal chairman bobo nokhlai. Joton resign dewi sing lorai khlai nai chini manthai ni bagai. Aboni bagai sing tiar ma tonglai. Orang ini kesak kufur, okoknya, orang sing tangan ni, sini identiti ni posno. Awal ni bagian takuro bokoro, angsanan nayo, sing tiar matong nai, nurkawana di, mo bolong borok gini ya, mo Tipra sane, ekor, arai puti taka, arai puti taka ni iskim no kete, sara Tipra ni joto borong no manpun, obos sing nayo, kayak musik sawi no, ahai no ahai, joto no kakah. hake amono Tipra sarongni hamgrani bagi je chini leader amti khino yapri senen nango kaisa jagao chini Tipra sarongno amti manthai rene ni sawoi a jagao tlang hake a jagao jusino je bongni jorare mani mote manya hake riyangi tonghakai a jagani kutuli paine nango tuma hamale jeng
chini manthai soktai jotono buni yakti nanango amo jotono semano tai kubuni bosong tongnai ro borobo buni yakti nanango haibono chini borok no hingkake amo kini kisaro te onyom borok rok tongmani bagui aro katri narugo amoni bagui chini rang direct sokpai yango amoni bagui Tiprasa ro hamkrai ngui maya amoni bagui Tiprasa leader tongnai rok kwbangma no je Bubagra bo direct funding sani tongo je Tiprasa rok direct rang mahanani bagui oro sokpainani bagui central ni hoite hake jusino phainai thinango chini Tiprasa leader rok amni ke kaham ke krak khai bungha krak khai jusino sani nyahar mangka ke Tiprasa rok ni mantai soktai rok chini Tiprasa rok ni je direct funding no salai tonglai mano amrok jusino kaham ke fulfill khai mangka chini Tiprasa rok kwbangma no develop wngnai tama hamale je chini tabuk je manthai rok bai kwbangma buini bosong rok narage amono chawi tongmani amo chini yagono manmanya hake tinin video amsung noro video na chajakai like khlai di te comment khlai sadi jotono khulumbai kya hambai।